Mari kita saksikan sama-sama. Silek geulumbang. Adak tilek koh bak pitang macam lagèe nyoe, lagak meutampo takalon nyata. Oh dikoh bak pitang lagèe nyan bagoe, wahé syedara droe putôh keudua. Walaupun putôh hana rhot bak bumoe, lagèe nyan bagoe takalon nyata. Kon pakèk teuhé, kon pakèk macam bagoe, kon pakèk doa nyoe, wahé syedara. Ngon peudeueng ôn jok tampôk lagèe nyoe, geukoh sidroe-droe putôh keudua. Oh taleueng geukoh, oh ta-eu jinoe, ditulak lé dua ureueng nyoe, putroe ngon raja. Nyoe keuh adat nagan nyang ka takalon rakan teunara. Adat koh pitang lagèe nyoe jareueng leupah na. Nyang mantong na takalon nyang keuh di nagan barat seulatan, wahé syedara. Mulai di Meulaboh sampoe u Nagan, troh Aceh Seulatan mantong geupeugah. Mari takalon beusaban-saban, bèk rugoe rakan geutanyoe dum. Ateueh balam that di meusu cicém, ateueh bak makin meusu céng pala. Meunyoe adat lagèe nyoe biasa takalon bak ureueng meukawen atawa teuléng geusambot raja. Nagan adat budaya ngon peudeueng ôn jok geukoh bak pitang. Hireuen di mata. Kareuna meumacam bagoe jinoe hai rakan. Takalon adat ngon reusam ban sigom donya di seuluruh Aceh. Takalon wahé taulan, nyoe keuh piasan seuneudok raja. Meunyoe kon-kon lagèe nyoe macam, rugoe hana ban geutanyoe dumna. Kareuna adat geutanyoe dari yoh awai, jinoe sang bak sang ka jareueng leupah na. Langsung linto dan dara barô deungon peudeueng ôn jok, geutulak bukôt sang keutuh suara. Langsung kita saksikan. Iya. Ini semangat mengucapkan umat bintang lagèe tentara. Lagak that bagoe, cantik that ruman. Keudeh linto nyang tampan, neutulông keureuja. Rincong peudeueng linto di ateueh, peudeueng dara barô di barôh. Ta-eu hai teungku beuh, cukup beuet cara. Nyang teukalon jinoe ka geumat oleh seuseupôh geutanyoe adalah salah saboh profesi adat yang akan disaksikan oleh orang tua kita, yaitu Abu yang sedang geutanyoe orang yang sangat berbahagia. Selamat menyaksikan rombongan bersama. Satu, dua, tiga. Alhamdulillah. Akibat sepakat pertama bak geupeu langkah, ini menjadi sejarah bila rumah tangga. Mari kita saksikan sama-sama. Hiya. Satu, dua, tiga. Alhamdulillah. Kemudian bersejahtera. Satu, dua, tiga. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Mengucap senang. Boleh bersejarah dalam kehidupan. Menjadi penuh kesayangan cinta dalam dada. Terima kasih kami ucapkan kepada kakanda kamoe dan sesepuh kamoe yang kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kamoe bi bak teungku ngon ujong lidah. Umi ngon ayah kamoe keunoe teuka. Oke. Jak ba dara barô nyang lagak dileupah. Ya. Oh, cukup that indah, maméh that rupa. Dalam ngon badan lagèe nyang rampéng. Ya. Wahé Cut Lem lagak laguna. Memang seurupa takalon lagak. Wahé, cukak lôn sayang, oh watèe tapandang sang-sang luar biasa. Tetapi meunyoe peunak-peunak sama ngon ureueng nyan, nyoe nyang dara akai memang carông laguna. Hana meumada rupa cantik dengan badan rampéng geupanyang, nyang namun di gobnyan taat agama. Tetapi bèk trép kamoe di luwa, wahé rakan, supaya kamoe beujeuet tamong u dalam keuhidupan mandum di ngon muda. Meunyoe trép neupeudong lam uroe hana pakoe lé cubang, jeuet langèt itam ujeuen rab teuka. Kamoe meujak dari timpang peuet jram, na inong Pak Keuchik Tajan, na inong Kepala Desa, na inong Teungku-teungku, na inong Tuha Lapan, na banmandum seukalian keunoe kamoe ba. Na cit nyang ladôm dipat ureueng-ureueng nyang ka neuteungohan, na cit seubahagian aneuk-aneuk dara, na cit nyang ladôm wahai rakan, na seubahagian kaum perempuan nyang ka janda. Tapi uroe nyoe bèk trép di luwa keunoe rakan, neubi laju kamoe dalam rindu badan keudeh-keudeh ateueh istana. Semangat rahmat bak Tuhan.